Hello, dear viewers, and welcome. Здравствуйте, уважаемые зрители! Добро пожаловать на международную дискуссию, посвящённую Международному форуму «Глобальный кризис. Мы люди, мы хотим жить», который проходил 7 мая на платформе проекта «Созидательное общество», переводился на 100 языков и транслировался по всему миру. 11-часовой эфир раскрыл наиболее актуальные, жизненно важные вопросы нашего общества. Это действительно беспрецедентное событие. И мы очень рады, что вы сегодня здесь. Сегодня в международной онлайн-дискуссии вместе с нашими спикерами мы продолжим раскрывать темы, которые были подняты во время форума, а также поделимся своими впечатлениями от этого значимого события. Для меня большая честь представить вам наших гостей. Пожалуйста, поприветствуйте Прачи Гупта. Она писательница, предприниматель и общественный деятель из Индии. Добро пожаловать, Прачи. Мы очень рады, что вы сегодня с нами. İndiyadan hoş geldiniz. Saa olun, bizä katıldınız. Также приветствуем господина Сурендра Кумара. Он является доктором философии в области прав человека, а также аспирантом в области уголовного правосудия. Господин Кумар имеет награду «Звёздное лидерство», присуждённую Мельбурнским университетом в Австралии. Добро пожаловать, господин Кумар. Большое спасибо, что присоединились к нам. Kumar bey, saa olun bizimnän barabar. Форум имеет очень большое значение для всех нас, для человечества, потому что информация, которая представлена была на этом форуме, это информация, которая спасает жизнь, зная которую, люди смогут сделать очень важный шаг для того, чтобы изменить формат нашего общества с потребительского на созидательный, потому что это очень важно сейчас для выживания всех нас. И поэтому первый вопрос хотелось бы задать Прачи Гупта. Не могли бы вы поделиться своим мнением и впечатлениями об этом важном событии? Я посмотрела этот форум, и предыдущий тоже был замечательным. Посмотрев этот форум, я узнала много нового. Некоторые темы, которые отсутствовали ранее, были полностью раскрыты на этом форуме. Например, на предыдущей дискуссии не так много рассказывали об ООН, о сборе средств и о том, как общество потребительского формата пытается одурачить людей. Но информация, озвученная на этом форуме, просто открыла мне глаза. Я сама принимала участие в работе многих благотворительных организаций, неправительственных организаций, занималась финансированием, помогала собирать средства. Информация, представленная на этом форуме, была настолько шокирующей и неожиданной, что это заставило меня дважды подумать, участвовать ли впредь в этом сборе средств или нет. Информация, которую я услышала там, была просто экстраординарная, потрясающая статистика. Такой уникальной и достоверной информации не найти ни на одном другом канале. Так что Созидательное общество проделало огромную работу. Большое спасибо, Прачи. Действительно, тема Организации Объединённых Наций, сбора средств — это такие важные темы. Мне, как участнику проекта «Созидательное общество», тоже было интересно смотреть. Не только многие темы были подготовлены, но люди, которые готовили форум, это очень разные темы, разные команды. И когда мы узнали, как именно тратят наши отели, шикарные рестораны для бюрократов ООН, вместо того, чтобы помогать людям, то есть вот те деньги, которые мы жертвуем, которые берут из наших налогов, Onnar hiçbir zaman bizä yardım etmeyeceklär. Kurêrlar bu problemaları da taa çok para toplêêrlar. İsteerim başka bizim misaafirimizä sormaa, sevgili Kumar bey. Bölä zor temaların adına naşey isteersiniz sölemää? Siz derindän bu konuları açêrsınız, siz lafedersiniz insannan. Siz psiholog olarak annadêrsınız başka açıdan. Bu informaţiyalar birazcık zor, ama hep kadar bän isteerim sizä sormaa. Sizin işinizä görä, nicä sanêrsınız, bu konferenţiyanın hangi konusu taa pek duygulandırdı insanı? Saa olasınız bu soruş için. Bän pay aldım bu konferenţiyada, yaradıcı toplumun proektindä, geçän konferenţiyada da, bu forumda da. Bän pek çok yardım ettim çevirmää bu konferenţiyayı. Bir sürü tehnika zorluu çektik, ama hep o kadar bän siirettim bu forumu baştan sonuna kadar. Biz lafettik volontörlarlan, bizim dostlarımızlan da biz annaştık, ani bu konferenţiyanın en büük duygusal erleri, ani onnar açıklêêr pek büük konular. Var insannar, annattı Ukraynada nesoy savaş gösterer, nesoy şiddet yapêrlar insannara, karılara, uşaklara. Annattı Ukraynanın bütün situaţiyasını. İnsannar uşaklarlan, hem başkalarıylan satêrlar. Onnarın haklarına uymadan pek prost işlär yapêrlar, insannara kötülük yapêrlar. Ama bän işitmedim, ani medialarda bunnarı annatsın, bu konuları lafetsinnär. Açan biz konferenţiyada lafedärdik insannarlan, orada taa açıklardı bu konuları, bu informaţiyayı hem dä bu soruları. Bän pek sevinerim, ani forumda açıkladı taa forumlar ekologiya soruşları, klimatın diişiklii. Bizi bu oluşlar pek duygulandırdı, korkuttu. Biz göreriz, ne kadar onnar önemli. Medialarda onnar sölenmeer. Saa olasınız, sayın Kumar. Hem dä siz bir şey sölediniz, ani bizim toplumunda etmeer dooru informaţiyalar. Da bu bir sinyal bizim için. Herbirimiz lääzım bir şey yapalım. Hepsi için bizim için önemli annamaa, ani biz yok nicä başkasının sırtına atalım kendi problemalarımızı da çözmedän kalkalım, kaldıralım kafamızı. Biz lääzım annayalım, ani lääzım büüyelim dä annayalım, ani bizim kaderimiz, bizim geleceemiz sadecä bizim elimizdä. Şindi bän sizdän isteerim bakalım bir video birliktä, angısı forumda gösterildi hem dä açıkladı. Taa bir kerä görelim dä annayalım. Мы больше не можем перекладывать ответственность на чьи-то плечи, чтобы сидеть и надеяться, что кто-то всё исправит. Нам нужно понять, нам нужно вырасти. Мы должны осознать, что судьба, будущее нашего общества находится в наших руках. Sän sanêrsın, seninnän bu iş hiçbir zaman olmayacek. Ama o insannara da, kim düştü ölä erlerä, onnara çok yardım yaptılar. Bu büünkü günä var büük organizaţiyalar hem fondlar, angıları yardım etmesi lääzım insannara. En büük bir onnarından organizaţiya Millet Birleşii, angısı yardım eder, garant verer insanın saalıını korumaa. Bir sürü on yıllarca tribunlardan gözäl lozunglar konuşuldu. Biz herliim işidärsäk, naşey onnar söleer, biz sanêrız, sanacez, ani birazcık, azıcık kaldı da bizim hepsimiz problemalarımız diişecek. Kalmayacek ne aaçlık, ne cenklär, ne susuzluk da bizä hepsi olacek. Bu OON içindä o işleer 100 halklararası organizaţiyaları, angıları lääzım insanın dünnäcä problemalarını çözsün. Her gün bu OONa ödeniler bir sürü para. Da biz göreriz, ani o paralar bizim cebimizdän. Bu o vergilär, angılarını biz öderiz bizim hükümetä. 2010 hem dä 2020 yılın araları bu kadar, bu organizaţiyalar 44 tanä topladı 540 milyard dolar. 10 yılın içindä 58 proţentä büüdü bu para toplumu. Şindi bak, bakalım, naşı biz aldık, nesoy amaç biz eldä ettik. En büük paralar gider büünkü günä, lääzım gitsin aaçlık problemasına. En büük organizaţiyalar, angıları lääzım yardım etsin da çözsün bu problemaları, onnar 10 yılın içindä topladılar 79 milyard dolar. Büünkü sonuçlara görä, 690 milyon insan aaçlık içindä, 750 milyon insan da etişmeer o imelerä, angılarını lääzım isinnär. En büük mal üretän organizaţiyaları da 841 milyon insan 30-uncu yılına kadar aaç kalacak deerlär. Da biz göreriz, ani bölä 13 milyard dolar harcanêr. Da biz göreriz, ani biz ne kadar da toplamasak, onnar taa çok da harcêêr. Nicä olêr, ani her gün biz parayı toplarkan problema taa büük büüyer. Bakalım taa bir problemaya. Kaçkınnar probleması. 10 yılın içindä kaçkınnar oldu iki katına. 20-nci yılında 82 milyon insan kaçkın içindä. Bu problemalarlan kullanêr büünkü OON organizaţiyası. 10 yılın içindä bu organizaţiya 56 proţent para alışı büüdü. 4,5 milyard dolar. Bakalım, angı yardımı onnar bizä vererlär. Büünkü gündä kaçkınnara onnar lääzım ev kursunnar. Saytlarında onnar söleerlär. En büük missiya, angısını biz lääzım yapalım, biz lääzım garanti edelim insannarı, ani onnar sokakta kalmayacek. Biz lääzım verelim palatka, verelim onnara plönka, hem dä verelim bir sürü strategiya. Biz onnara lääzım annadalım instrukţiyaları. Hepsicinä lääzım yardım edelim, kim, angısı taa da çok onnara ihtiyacı var. Suuk gecelerdä hem dä sıcak günnerdä biz onnarın kurtarêrız cannarını. Bölä büük zor situaţiyalarda biz göreriz, ani o palatkalarda var nicä birkaç gün yaşamaa. Ama insannar ölä lagerlär, palatka lagerlerindä yıllarca işleerlär, yaşêêrlar. Bölä insansız koşullar içindä onnar ölerlär pek kötü, fena acılardan hem dä hastalıklardan. Kimä faydalı? Neçin bizim paralarımız gider boşuna? Biz göreriz, ani problemayı biz çözärsäk, başka da para vermeyecez. Ama büünkü günä annêêrız, ani var, bizim problema çözülmeyecek, zerä onnar para kazanêr böleliklä. OON kompaniyası bizim için pek hatırlatêr halklararası korporaţiyası. Büünkü gündä bu kompaniyalar biznes olarak kullanêr insanı. 20-nci yılına kadar biz göreriz, ani bürokrat aparatı OON, onnar harcadı 3,5 milyard dolar. Onnar harcadı onnarı kendi insannarına. Onnar gitti, onnar büük erlerä harcadı kendi büük paralarını, evlerinä harcadı, kendilerinä gözäl evlär kurdu. Bir sürü para harcandı. 871 milyon dolar. Pıksa o paraya vardı nicä biz kaldıralım 180 bin ev. Da aylelär kaçkın içindä kalmasın evsiz, sokakta. Biz naşı eldä ettik? Bir sürü organizaţiya, angılarına biz umutlandık, ani çözecek bizim problemaları. insannık problemasını. Büünkü günä biz göreriz, ani onnar sadecä biznes struktura. Olêr pek belli, ani onnar için taa faydalı bu problemaları büütmää. Bitki, başka laflan, lääzım insannar aç kalsın, hem dä sokakta kalsın, cenk etsin biri-birinnän. Büünkü gündä bu tüketici formatın toplumu, yaradıcı formatı biz lääzım kuralım. Böleliklä biz göreriz, ani tüketici format içindä insannar öler hastalıktan. Onnar bu organizaţiyaları ya da nesoy insannarı biz tutarsak da iştän kovarsak, biz göreriz, ani bu problema bitmeyecek. Onnar erinä başkalarını koyacek. Biz susêrız deyni, bölä iş olêr. Tüketici format bizim üstümüzdän para kazanêr. Biz bölä susarsak, biz görecez, ani büünkü gündä katastrofa içindä kalacez. Angı zorluklarında biz alacez yardım? Ведь на их место придут новые и будут делать то же самое, зарабатывать на наших жизнях. Сегодня из-за нашей молчаливой поддержки потребительского формата мы все находимся на краю пропасти. Стремительное нарастание всех кризисов. Bölä bir video dooru bizi acı içindä braktı. Окажемся в катастрофическом положении. Pek zor bakmaa da annamaa, duymaa, nicä bu insannar zor içindä kalêr, cenk içindä, kaçkınnık içindä, bu konfliktlär içindä insannarı satêrlar, biznes yapêrlar. Bu pek zor. Biz göreriz, ani lääzım açalım gözlerimizi dä bu informaţiya, angıları lääzım annamaa, herbir insana erleştirmää, lääzım onu aaraştırmaa, üürenmää. Da lääzım bütün problemalarımızı elimizä almaa da çözmää onnarı. Praçi, siz büünkü gündä naşı biz göreriz, naşı biz hergün televizorda işideriz. Naşı biz var nicä yapalım. Eer biz savaşarsak bunu annatmaa, ani bizim problemamız var, bizim problemamızı lääzım çözmää. Только зарабатывать деньги на проблеме, с которой мы сейчас сталкиваемся. Biz göreriz, ani naşı da olmasa, bizim aklımızı yıkêrlar, bizi biri-birimizlän kavga ettirerlär. Onun için bu toplum içindä hergün nesoy konfliktlär olêr. Nicä siz düşünersiniz, neçin bölä olêr da naşı biz var nicä yapalım, ani diiştirelim kendi biri-birimizä davranışımızı? Чтобы решить эту проблему самим. Pek gözäl bir soruş, Marina. Bän forumda ne işittiysäm, Нам регулярно промывают мозги и biz halizdän köşeyä sıkılıyız bu tüketici format içindä. Bütün toplumnar yaşêêrlar korku içindä. Biz her kerä kabaatlıyız. Herbir kanallarda bizä annadêrlar, bizä korku içinä brakêrlar. Bizä isteerlär, biz yapalım biri-birimizä kötülük. Hepsimiz biz insanız da biz isleyiz. Herbir insan, herbir ülkedä milionnarca insan, milionnarca olaydı prost, ozaman olmayaceydı bölä. Milion, 100 milion ya da 50 milion insan prostsa, herbir ülkedä var küçücük belki, ama toplum, neredä insannar islää da olêr, prost da olêr. Biz göreriz, ani ülkedä ya da başka bir ülkedä ya da Amerikada ya da başka bir erdä. Böleliklän küçücük-küçücük bir pay insanı, angıları bizimnän, bizi elä aldı da oynêêr bizimnän bir sıçan gibi. Biz lääzım bunu annayalım da görelim, ani hepsi insannar prost diil. Biz İndiyadan, önümüzdeki diskusiya varınca başka bir musaafir gelsin. Da biz annayacez, ani herbiri bir şeylär sölärsä, kendi fikirini sölärsä, bir şey diiştirecez. İsteerim sölemää, ani bir sürü insan, hepsi insannar diil prost. Bän geçän gördüm, 14 trilion dolar nicä onnar harcêêrlar konfliktlerä hem cenklerä. Annadêrlar, ani cenk sıradan insannar için, o ülke için. Diil lääzım bizä cenk. Bizä göstererlär bu insannarın fotograflarını. Bakın, deerlär, bu katastrofa. Da insannar söleerlär, ne olacek soracım? Başka bir erdä bizä her kerä soru, korku içinä brakêrlar. Ya da söleerlär, ani biz kabaatlıyız. Bizi bu kabaatların içinä sokêrlar. Bizim içimiz artık deliyä döner. Biz o kadar çok vergi öderiz. Biz bütün vergileri öderiz, angıları düşer OON-a ya da başka organizaţiyalara. Ve biz göreriz, ani biz lääzım duyalım, onnar yapêrlar, elindän geleni yapêrlar, ani biz lääzım duyalım kendimizi kabaatlı. Ama biz bileriz, nereyi bu bütün paralar gider. Saa olasınız, Praçi. Siz dooru hepsini sölediniz. Saa olasınız. Bu islää bir konu. O naşı olêr büünkü gündä tüketici format içindä, angısı hiç insana karşı çıkêr, insannıa kötülük yapêr. Biz bir sürü insannan lafederiz da bileriz, ani 99% insan isteerlär sadecä bir, onnar isteerlär gözäl yaşamak hem dä yaratıcı toplumun içindä yaşamak. Ya, tüketici toplumun içindä biz göreriz, ani islää dä insannar zor durumda kalêr da politika sistemasına görä başlêêr yaşamaa ya da oynamaa onnarın kurallarına görä. Siz dooru söleersiniz. Biz o kadar para harcêêrız, o kadar vergi öderiz. Bir sürü resurs brakêrız da bizim resurslarımızı alêrlar da kullanêrlar istedii kadar. Sonracında bizi kabaatlı koyêrlar, ani biz o kadar eterincä yapmêêrız. O kadar komik geler, açan milliarder ya da millioner Instagrama gösterer, o soţ baalantılarda nicä o harcêêr paralarını, angılarını sadecä bizim vergilerdän, da bunu gösterer sadecä kendini üstün koymak için. Biz annamêêrız, sorêrız, ne için bunnar bölä yapêr? O paranın o kadar mı deeri var, payı var? Bu organizaţiyalar var da nicä bir sürü kaçkın insannara ev kursunnar, sokaktan insannarı toplasınnar. Problema onda, ani biz insanız da biz bileriz bunu. Foruma bakarak biz annêêrız, ani insannar yaptı bunu. Bir sürü insan annattı bir sürü dooruluk. Biz isteeriz sölemää, ani bu tehnologiyaları lääzım artık kaldırmaa da kullanmaa. Saa olasınız. Benim öbür soruşum sayın Kumara. Büünkü dünnämızdä bir sürü oluş olêr, angıları göstermeer büük resimi. Medialar bizä göstermeer, halizdän naşı olêr. Bütün informaţiya insannara dooru informaţiya vermeer. Nicä bu oluş bizim toplumumuza faydalanêr? Saa olasınız. İnsannar habersiz kalınca, biz göreriz, ani biz var nicä kalalım bir çok aspektsiz bizim yaşamakta, angıları var nicä bizä versin imkan da kaldırsın bizim ţivilizaţiyamızı. Açan Как недостаток правдивой информации влияет на наше общество и его развитие? Açan biz göreriz, ani informaţiya dooru geler da islää geler, bu variantlarda insannar annêêr, naşı halizdän olêr her taraftan. Bu pek büük bir problema, açan insannarın akıllarını çelerlär da onnar hiç bilmeer, naşı olêr halizdän. İnsannar yok nicä ulaşsın o informaţiyalara ya da yazsın bir şey. Halizdän lääzım üürensin dooruyu. Tüketici format isteer bütün toplumunnan kullanmaa, ani insannarı kör etmää, insannarı eldä etmää da kullanmaa her erdä. Akıllarını diilmää yalan içindä. Ama insannar kendileri istämeer bunu bilmää. Onun için tüketici formatın hedefleri tam olêr. Bölelikle biz göreriz, ani tüketici format üstün oldu. Ne için bu informaţiyalar açılmêêr insana? Taa bir bän isteerim sölemää, ani Medialar bu informaţiyaları açmêêrlar, açık sölämeerlär ya da yalan söleerlär. Onnar, biz göreriz, ani cengi onnar bir türlü dooru yoldan annatmadı. Büünkü gündä problemalar her gün çoalêr. Bir sürü insan zorluk içindä kalêr. Ama medialar bizä bunu annatmêêr. Ama şükür, konferenţiyada biz göreriz, ani bir sürü insan zor içindä, bir sürü insan şiddet içindä, o kadar zorluk içindä hem dä yoksuzluk içindä. Pek prost işlär olêr her tarafımızda. Onnar isteerlär insannarı ahmak etmää. Biz göreriz, informaţiya vermeer o kadar açıklık, da insannar bilmeer, naşey olêr her taraflarında. Biz lääzım bizim uzmannarı da büüdelim, orada da bizä gösterilmeer. Lääzım bu informaţiya açan verilmeer bizä, bizim aklımız çeliner. Ama bu dooru diil. Da bän düşünerim, ani bän isteerim sölemää her zaman dooruyu. Saa olun. Bän kabul ederim, ani yalan hem dä yoksul informaţiyanın zayıflıı insanı kör eder. Açık gözlän biz varınca yapalım büük adım bizim gelecämizä hem dä yaradıcı toplumumuza. O iş için pek önemli, büünkü gündä herbir insan bilsin dooruyu da susmasın, paylaşsın bu dooruluylan herbir insannan, aylesinnän, kollegasınnan, hepsinnän, kimi yanında tutêr. Nicä biz yapêrız şindi. O iş için bu, o koşullar, angıları bizim yaşamamıza pek önemli. Bän isteerim bakarsınız bir video, nicä insannar artık susmêêr büünkü gündä. С каждым человеком вокруг себя, с семьёй, с коллегами, с людьми, даже незнакомыми людьми, живущими на разных континентах. Sän bilersin, ani insannar susmêêr. Потому что это то условие, которое необходимо для нашего выживания. Halklararası diskusiyalar. Dooru onda, açan biz migraţiya hem dä kaçkınnar için lafederiz, bu bir biznes. Bän gördüm, neredä uşakları satêrlar. Dört gün bizim üzerimizä patladılar. Bizim başımızın üstündä bir sürü patlama oldu. Biz eer çözmesäk o problemaları, nicä insanın satışı, yarın varınca seni satsınnar, varınca beni satsınnar. Politika uzmannık eldä etti. Bir sürü insan isteerlär bän susayım, ama bän deerim, bän susmayacam. Bu dooru, bu informaţiya lääzım bilsin dä biz, büünkü gündä bizlär yaşayalım. İnsannar hepsini kaybeder. 270 trillion dolar. Neredä bu para? Bu ţikl 12 bin yılın, bu ţikl vakıt ţikli. Bu problemalar, angı başımıza geler, bunu yok nicä çözmää yalnız. Saa olasınız ki var, Allaha şükür, yaradıcı toplumumuz var. Biz insanız, biz büük bir ayledä yaşêêrız. Bu büük bir aylä biri-birinnän savaşarsa, o zaman biz daatacez hepsi duvarlarımızı da dışarda kalacez. Aylesiz. Herbir erdä biz işideriz, ani ekonomika olarak o hiç diil faydalı. Kimin için bu diil faydalı? Biz biri-birimizi kurtarmak için bu diil mi faydalı? Biz lääzım toplayalım bütün intellektimizi, bütün uzmannarımızı, hepsi insannarı, angıları halizdän naşsa varınca yapsınnar. Bän düşünerim, ani yaradıcı toplumun insanı, onnar var kahraman. O insannar bilerlär artık, annêêrlar, ani lääzım bişey yapmaa. Onnar isteerlär olmaa yapmakların payları. Susma, yap bişey. Biz çaarêrız seni halklararası diskusiyasına. Bakın forumu, global krizisi, biz insanız. Biz isteeriz yaşamaa. Diişikliklär başlêêrlar sendän. Что участники созидательного общества — это новые и настоящие супергерои. Эти люди уже понимают, что нам срочно нужно действовать. Хочешь стать частью перемен? Действуй. Не молчи. Приглашаем тебя на новый сезон Hepsicii dooru sölendi. Bütün diişikliklär halizdän bizdän başlêêrlar. Küçücük bir adımdan, sadecä informaţiyaylan paylaşmaa eterli da diiştirelim biz bizim formatı, tüketici formatından yaratıcı formatına kadar. Büünkü gündä o bizä verecek eni bir yol, eni bir ţivilizaţiya. Da paylaşmaa bu informaţiyaylan pek kolay. Aylennän, dostlarınnan. Onnar pek hızlı alaceklar bu informaţiya da olacek, bu informaţiya gidecek sincir olarak taa öteyä dooru. Açan milionnarca insan lafedecek yaratıcı toplum. Onnar pek hızlı alaceklar bu informaţiya da olacek, bu informaţiya gidecek sincir olarak taa öteyä dooru. Açan milionnarca insan lafedecek yaratıcı toplumun adına, ozaman miliard insan var nicä işitsin bizi. Da ozaman biz var nicä kuralım bizim yaratıcı toplumumuzu bütün dünnedä. Şindi bän isteerim sormaa bir soru hepsimizä. Naşı biz insan olarak var nicä yapalım, ani yardım etmää milion insannara işitmää bizi? Ani bütün insannık annasın yaratıcı toplumun adına ne kadar taa hızlı. Bu bizim yolumuz, angılarını biz lääzım kendimiz çözelim. Bän başlayacam ondan, açan bän görerim bir sürü insan, bir sürü personaj, bän hem dä bir sürü kahraman, bän görerim herbir insanın içindä ölä bir kahramannık, ani içtän çıkêr. Biz var nicä görelim, biz göreriz, ani biz herbirimiz varız kahraman. Neçin biz lääzım susalım? O bizim içimizdä. Herbirimiz biz lääzım çıkaralım o kahramanımızı da paylaşalım bütün bilgilerimizlän herbir insannan. Herbir insan çekedärsä lafetmää, öbürü dä ona cuvap verecek da bu insannık olarak bütün insannık lafetmää başlayacek, bir şey konuşmaa. Saa olun, bu pek gözäl bir söleyiş. Halizdän bizi dä herbirimiz biz isleeriz her taraftan. Da biz bileriz, ani bir erdän bizdä olacek pek gözäl. Ama hepsimiz duyêrız, ani naşeysa olêr diil dooru. Biz açan bilmärdik bu haberleri, bu informaţiyaları, biz bilmärdik naşey yapmaa. Büünkü günä biz çok bileriz. Da bileriz, ani insannar haberleşirsä biri-birinnän, onnar var nicä öteyä dooru soru sorsun, dialog kursun. Da biz göreriz, ani bu soruşlar diiştirecek bütün toplumumuzu. Biz hepsimiz var nicä kurtaralım bizim canımızı. Saa olasınız, ani bizimnän barabardınız. Belki bän Sayın Kumarı da isteerim işitmää. Naşey var nicä yardım etsin insannara, ani kalkmaa da kurmaa bu yaratıcı toplumu. Bu pek önemli bir soru. Naşey bän var nicä söleyim. Biz lääzım kendi kafamıza görä büüyelim. Yalnız olarak. Bu toplum olarak ta onnar da ölä yapsın. Naşey yapêr bu forumlar ya da o platformalar, nicä yaratıcı toplumu. O bizä açêr serbest soruşlar. İnsannar sadecä bakêr konferenţiyada, başlêêr lafetmää onun adına, bu proektlerin adına, paylaşêr onnarlan da annadêr onu. Biz göreriz, ani büünkü gündä bütün platforma, bütün dünnedä platformada başlasın. Eer konferenţiya, o bir büük bir iniţiativa, büük insannarlan toplandı, ama tek insan da var nicä yapsın. Naşey bän isteerim, bän naşey yapêrım şindi? Bän hep bir paylaşêrım informaţiyaylan yaratıcı toplumun adına. Konferenţiya annadêrım. Kendi studentlerimnän dä lafederim. Bän isteerim, bän naşey yapêrım şindi? Bän hep bir paylaşêrım informaţiyaylan yaratıcı toplumun adına. Konferenţiya annadêrım. Kendi studentlerimnän dä lafederim. Kolegalarımnan da lafederim. Bu forumda hem dä diskusiyalarda ne konu işittiysäk, hepsini annadêrım durmadan. 180 millet, ülke, hepsi işitti. Onnar da varınca kursun bölä platformada annatsın, aaraştırsın. Da biz göreriz, ani bu olêr yaradıcı toplumun altında. Bölelikle hem dä pek duygulandırêr, hem dä sevindirer bölä iş, ani benim kolegalarım hem dä benim studentlerim varınca lafetsin yaradıcı toplumun adına. Bizdä var aaraştıran uzmannar. Onnar şindi Onnar şindi ekologiya problemlerini çözerlär, klimatın diişiklikliini çözerlär. Bu pek önemli. Birçok insan sorêr bizä, nicä varınca volontörlarlan yaradıcı toplumun içindän lafetmää. İnsannar lääzım kendi açısından kendi fikirlerini dä yaratsın. Diil sadecä forumdaki konular lafetsin. Pek kötü işlär olêr tüketici format içindä dä biz göreriz, ani lääzım lafetmää bunnarı. Şindi artık bunnar hepsicii olêr. Biz bir kollektiv olarak toplanêrız da başlêêrız lafetmää, soru biri-birimizä sormaa. Saa olasınız. Bän sizinnän kabul ederim herbir lafınızı. Büünkü günä kollektiv olarak biz lääzım diiştirelim. Tüketici sistemin içindeki gibi. Biz beklämeeriz, ani herbir kim hükümet başında 0,9 proţent, angıları bütün cenklerdän faydalanêr, ekonomik krizislerindän faydalanêr. Bunu yaptı sistema. Biz isteeriz sadecä bu insannarlan barabar başka bir toplum kurmaa. Neredä biz varınca kendimiz problemalarımızı çözelim. Biz lääzım çözelim. Biz isteeriz biri-birimizi mi öldürmää mi, yoksa da kurmaa gözäl bir yaradıcı toplumu mu? Saa olasınız, ani bizimnän paylaştınız. Saa olasınız, ani arkadaşlarınıza, dostlarınıza annattınız. Herbiri bizdän, herbir insan, o büük bir candır. Da biz bileriz, ani bu pek önemli, herbir insan lafetsin biri-birinnän. Herbir insan yaşadı bir kısa ya da uzun yaşamak, annatsın bir şeylär. Praçi bir yazar gibi dä çok işlär söledi, saa olasınız. Herbirimiz biz lääzım paylaşalım kendi fikirimizlän. Saa olasın, sän büün bizimnänsiniz. Bän isteerim taa bir şey sölemää. Çünkü bu pek dooru bir iş, nicä söledi Kumar, sayın Kumar. O söledi, yaradıcı toplumun içindä faydalanacek hepsi, herbir insan için o pek önemli. Hiç belli, hiç soru diil, neredä sän yaşêêrsın. Hem büük bir soru, ani biz varınca faydalanalım da biz varınca kazanalım. Prosto yaşamamızı diiştirelim gözäl yaşamamıza. Herbiri mutluluk içindä varınca yaşasın da kendi da hiç düşünmesin, ani varınca olsun cenk, varınca düşünsün kendi gözäl yaşaması için, aaçlıksız, susuzluksuz. Hem dä bän pek-pek beendim, onu nicä Praçi söledi. Kahramanı lääzım annatmaa hepsinä. Çünkü biz hepsimiz büüyärdik da her kerä kahraman kendimizä uydurardık kafamızda. Super karı, super adam, hepsimiz super olmaa savaşardık. Da böleliklän bu super kahramannarlan biz varınca diiştirelim geleceemizi bizim ţivilizaţiyamızın. Varınca mutluluk içindä herbir insan yaşasın. Lääzım toplanalım barabar da yaradıcı toplumumuzun içindä gözäl kurup yaşayalım. Dooru. Herbir insanın lääzım olsun amacı bu yaşamakta. Какова наша цель как общества? Bilersiniz mi, herbirimizdä başka türlü nicä var nicä yaşamaa, dooru diil mi? Amaç olmadan yaşanmaz. Biz bir toplum olarak neçin kurmêêrız kendimizä amaç? Şindiki zaman biz göreriz, ani insannara saa ol söleriz da isteeriz kurmaa yaradıcı toplumu. Halizdän herbir toplum, angısı büünkü gündä kültür, herbir insanın kültürünü taşıyêr, onnarın var kendi paalılıı. Herbir dünnedä, ülkedä kendi insanı. Bu hem büük bir paalılık. Saa olasınız, hem bizä katıldınız, paylaştınız. Onu naşı siz yapêrsınız yaradıcı toplum için, büük saa olasınız. İnsanın hem dä dünneyi formatı diiştirmäk için elindän geleni yapêrsınız. Saa olasınız. Şindi isteerim sölemää bizim siiredicilerä. Dostlarım, eer siz beendiyseniz bu faktları, eer annadıysanız bu haberleri, var nicä paylaşasınız da yardım edersiniz diiştirmää bizim dünnemizdä yaşamamızı. Var nicä siz paylaşarsınız informaţiyaları kendi soţ baalantılarında. Saa olasınız. Bän dä hep ölä isteerim sölemää, hepsinä saa olasınız, büünkü musaafirlerimizä. Saa olun, ani bizimnän paylaştınız kendi aklınızlan, fikirinizlän, kendi annayışınızlan. Siz topladınız bir sürü pay dünnedä, kontinentleri. Bizim var bir ideyamız bütün dünneyä. Biz var nicä toplanalım da yapalım büük, gözäl bir yaradıcı toplumu. Saa olasınız, ani geldiniz dä paylaştınız bizimnän fikirinizlän. Sevgili dostlar hem dä musaafirlär, biz isteeriz, kim taa bakmadı ya da baktı halklararası forumu da isteer bunda pay almaa, var nicä bizä yazarsınız, info@creativesociety.com. Biz sizi çaaracez bizim öbür diskusiyamıza. Da biz isteerim sölemää, ani şindi var nicä artık hepsini annadarsınız, paylaşarsınız informaţiyaylan, haberlärlän. Sevgili dostlar hem dä musaafirlär, saa olun, bizimnändiniz. Saa olun. Кого вы знаете, потому что эта информация спасает жизнь. Итак, дорогие гости и зрители, большое спасибо, что были с нами сегодня. До скорых встреч. До свидания. Большое спасибо.